Ntate taba di antena wa ka Taung ha ke ipate nna ke le sala lapeng le ha ke le maina ngwana tjena di fela ke a di phela ke fetile setena mmino wa di kgeleke ke iphetotse lefu kapa mogotlane nka kwenya motho ka tshwara masapo ha ntse ke re ke le sala lapeng nna ke bua nnete ke utlwa ba re ho na le badieta a ntse a ipitsa ka ntate setlhoka kelello e mona wa ka Taung nka bitsa motho ka lebitso ho ba ke teneile tlalelele ha ke lapa tjena nna ha ke je ha motho ke motjhana wa mmino ha ke ipate ke tebelele letona la mahlabathing wena ngwana ka hlalele pohotuwe ya mahlabathing motjhanyana tuwa wa letebele ke ntse ke go wena o se nna o bua mantswe ya bohloko ka tsela e tjenana goba le nna mogana sekoka ke le tjena ba kile ba mpitsa le sala lapeng gona teng re bitimba le tswalophuleng twaeneng ye ka godimo goroto ga bo madi a banna ke mohla lekwapatla ba tlatswa mabitleng ke le ke petse kang ka gagafu ka fitlha ka tšheka lebitleng la ntate banna ka mmotsa dipotso gobaneng a sa šwa ntwetsike gore nna sekoka ga ke ngwana gae ke molomo tanta molomo motho nyane la Tau a tlhamaganong ke bone dihaka dityala monkga botheku tshepa se se go thula lefika ka lengwele bohloko bo tla tla monwaneng ke faufau ya pina se phela magele gereke tse ntšhatlong ke le tshwelle ga ke na le bothatang ka legella ba re a motho o khuli ngwana mmahlalele ke se tsamaya ka gita motšheka dithagi ke ntate pheta gape wa bo sesepa mosuwe wa pina se dumela mekogotlo se fela ke se qapolola jwalo ka senku ke tletse mahlwele ke ntate ka kalla moga senyeti eno a ntsa ge ke motswadi wa ka wa lethetsa ke ntwana ya kasi e re hotseng re bapala mmantwane le yona ga ga motsemong o kgale ke qekisa batho ke teneile motho ke nama ya ntša ga jowe shodu lena ke ntwa malapa mo qhala diboko wena o dihlalele ite o seke ke ntwana tsena empa batho ga ba o tlela jalo ka ditshintsi ba o fotakela o ba foke ka letšhoba le ga o tshwere tuku ba fatlhe le matlwana goba batho ba sethopotlhetsi ka metlheng ena motho o tla ukwa o dipitsa ntatao kgetlong lena empa ga o wa sheba ga a soka o ka kela le seetla e fitela le bodikgwe le ya ntapene ye mona le shipi ke bua ka ya 25 ganta mogana sekoka nna ke hlola ke dikwetla ke re ke kgitla ka ga mmogo so bahlankana ba mathe e tlile ke mohlankana wa kwana mo motlotle ya fitlang ga ntse menate ke ge bašanyana ga bata wa gaeso ke batla le tsebe kwata ga e re ke ga semetse di a tella sa mmebele ke hloka thapelo le ditse ba gotise mmashala ha ke batle metetesu ya bana ba bomme ke lapile ke batla melele ya o tsamaya ka gita mentshosa ditsetse ha ke atlela o tlatla qekisa mona nna ke ratuwe gale ke ntate di fela bongata wa ka Taung le ha ka ba ka qabana le batho Taung kwana e ntle le lapeng ke phela le bontate motuba a moholo bo shuka ka popule ngwana ntate manyena e ka ba o ka e mogana shwalane fifila bosibu wa ka Taung utlwa ntse ba re mabothong le Taung di qabane sesosa ke bana ba sekolo ba tsaka lesheleshele ba kgaleme ka pele mogana lanka molepe wa lehlabula ngwana ka ba Taung